PNTL submete ona sidadaun ida ne'ebé mate iha fatin kumu isin ba prosesu autópsia. Portavós PNTL, Superintendente João Belo informa, hafoin simu informasaun husi komunidade balun, sidadaun ida mate iha fatin kumu isin iha área Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, nune'e orienta kedas ekipa diresaun investigasaun ho polísia forénsika ba kedas fatin akontesimentu, no transporta kedas mate isin ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi submete ba prosesu autópsia. Hodi instituisaun PNTL naran, hakarak hato'o sentimentu kondolénsia profundu ba família vítima no maluk sira ne'ebé mak afetadu ba situasaun ida-ne'e mai. Sobre faktus inisiál, PNTL simu informasaun husi komunidade iha oras tuku 14 meiudia, kona-ba sidadaun ida ne'ebé enkontra iha kondisaun gravidade iha fatin Massas, iha área Fatuhada. Ekipa forénsika husi Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál nian ba kedas fatin akontesimentu hodi responde inisiál no lori kedas mate isin mai Hospital Nasionál. I depois ohin rezultadu patolojia, ita-nia doutór sira halo ona operasaun balu. Ne'ebé rezultadu patolojia indika katak vítima la hetan violénsia ruma ka atentadu kriminál ruma. Rezultadu inisiál patolojia indika katak vítima hetan moras fuan ka suspeita ataka korasaun ba ne'ebé kauza ba nia mate. Medidas investigasaun, mezmu karik rezultadu preliminár indika doensa naturál, PNTL sei kontinua halo prosedimentu legál sira hanesan kolekta informasaun no testemuña husi fatin akontesimentu, inklui fatin na'in ba fatin Massas no staff sira ne'ebé servisu iha ne'ebá. Sei verifika mós CCTV iha arredores ne'ebá. Halo dokumentasaun komplementár hodi garante transparénsia no klaridade ba prosesu investigasaun nian. PNTL la'o ho prinsípiu transparénsia no profisionalizmu. Ami hakarak garante ba públiku katak ami lori kazu ne'e ho seriedade no respeitu ba ema moris nian. Ami mós hatete ba públiku atu lakohi halo interpretasaun la loos ka divulgasaun informasaun ne'ebé la verifika. Tanba prosesu investigasaun seidauk remata. PNTL sei kontinua oferese atualizasaun ba média, komunidade, wainhira iha dezenvolvimentu foun ruma liga ba kazu ne'e. La iha indikasaun hemu ai-moruk ruma, nia iha pe ami detekta nia iha ai-moruk médiku balu, ne'ebé hanesan liga ba parasetamol ho ai-moruk ba tensaun nian. Ami hetan nia iha ninia bolsu laran, ne'ebé liga kedas ho rezultadu testu ne'ebé doutór sira fó sai. Tuir informasaun ne'ebé mak ita hetan, nia tama iha ne'ebá, depois nia husu atu hetan Massas ba oras ida, maibé iha kondisaun ne'ebé la fit kedas ona. Entaun, Massas na'in husu nia atu deskansa uitoan, iha fatin deskansa nian, wainhira atu bolu fila fali nia la hatán. Ne'ebé sira komunika kedas ba mai autoridade polisiál. Daudaun ne'e PNTL husi Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál halo hela investigasaun na'in ba fatin ne'e no mate isin PNTL sei entrega ba família hodi halo prosesu fúnebre. Lúcio Correia, GMN.